Молодец. Молодец. Хорошо. Давай мячик. Давай мячик. Хоп. Ляж. Хоп. Хорошо. Давай мячик. Давай мячик. Сядь. Давай. Клад. Супер. Сядь. Хорошо. Стой. Хоп. Хоп. Молодец. Молодец. Хороший мальчик. Давай к нему. Рядом. Алло. Рядом. Молодец. Хорошо. Рядом. Браво. Рядом. Хоп. Браво. Браво. Молодец, рыжий. Молодец. Молодец. Давай мячик. Мячик, давай. Сдай. Рядом. Есть. Шо? Рядом. Браво, хоп. Рядом. Ce noapte grea, rece și rea, se lasă acum peste inima mea și plâng de dor că nu mai ești. Oare acum tu pe cine iubești? Ce noapte grea, rece și rea, se lasă acum peste inima mea și plâng de dor că nu mai ești. Oare acum pe cine iubești? Atunci să plângi cum plâng și eu, să nu mai poți să râzi cum nu mai pot nici eu, să nu mai ai pe nimeni cum am eu, să nu mai poți iubi cum nu mai pot nici eu. Dacă tu strângi la piept altcineva, iubire să nu ai toată viața, atunci să plângi cum plâng și eu, să nu mai poți să râzi cum nu mai pot nici eu, să nu mai ai pe nimeni cum am eu, să nu mai poți iubi cum nu mai pot nici eu. Dacă tu strângi la piept altcineva, iubire să nu ai toată viața. Хорошо, остановочка. Да, супер, поиграйте. Хорошо, малыш. Не ни о чем, просто руками. Хорошо, давай восьмерочку. Восьмерочку. Хорошо. Чуть подольше надо было паузу сделать. Хорошо, Инусь. Сюда, говори ему. Dacă ai ști, sunt singur mereu și plâng de dor și mi-e sufletul greu. Mi-e inima tristă și simt că mor. Хорошо, прям подразгрузи его. Да, он să mă lipsi cu tot. Хорошо, и прям класс. Сюда. Кусочек дала сразу. Și plâng de dor și mi-e sufletul greu. Mi-e inima tristă și simt că mor. Tu nu mai știi să mă lipsi. Хорошо, и правую. Atunci să plângi cum plâng și eu, să nu mai Кирочку делай, там потом останавливайся. nu mai pot nici eu, să nu mai Хорошо. ai pe Теперь с мячиком поиграть. să nu mai pot iubi cum nu mai pot nici eu. Мяч между вами из руки пускать, мяч держишь при себе. Подхватывай плечо. Хорошо, отдай ему мяч. Хорошо, забирай, скажи, дай кинул.
Хорошо, после этого сейчас мячик заберешь и опять на кусочек пойдешь вот так вот посадку делать. Посадку не сладкую. Хорошо, говорит, давай мячик. Прячь мячик, уже куски наготове. Хорошо, сажай. Корпус немножечко неправильно был. Вот, а хорошо. Ну, я хотела, чтобы ты на себя его вела. Ты корпус видела. Хорошо, пошли, да. Сажай. Хорошо. Опять пошла. Теперь посади и чуть шаг от него сделай. Сядь. Хорошо. Вернулась. Дала кусочек. Опять пошла. Пошли. Поворачивай, поворачивай. Не стесни, поворачивай. Хорошо, хорошо. Ты не туда, да. Хорошо, классно. Хорошо, так же отойди от него. Лежи, лежи. Хорошо, вернулась, дала кусочек. Хорошо, ай, молодец. Ну ничего, ничего, нормально. Хорошо. Ты сама это